Leingak Sembada Yaoriba Kuki MLA Masa Masana Texak Pujagadabani KLAL Leingak Sembada Yaudnabagi Matang the Lokiba Wareki Mayokta Leingak Semba Yaoriba Kuki Jogi MLA Singna Tung the Tolakpa Papata Punamaki Texak Masana Pujagadabani Haina Kuki Liberation Army Led Kolun KLAL Nahadorakpa Cherol Amanapongdrakli Cherol Asinahai Matam Sangna Kuki Jo Furuki Mioy Sing Mirajna Lakpagi Mayokta Leingak Semba Yakonaba Haina Lokiba Warep Adu Kaidaway Mantiknaba Yaroi, Leingak Sembada Yaunaba Pirep Lauriba Kuki Jo MLA Singna, Purup Asigi Miyambu Namtak Tobaga Loinana, Miyamgi Mayokta Labani Haina Lawi, Apun Bagi Warep Asi Tausadana Lokalakpa Taurang Asigi Mayokta, KLAL Namatauta Batabak Toram Sing Pakalagani, Miyamna Lokiba Warepki Onataina Bamuongda, Leingak Semba Yauriba Kuki Jo MLA Singna, Tung the Tolakpa Apapata Punamak Texak Punaba Sem Sagadabani, Masagi Kudong Sabakara Fangnabakidamagta Miyamgi Apunba Warep Tausadaba Amasung Miyam Puna Lawinakiba Wareki Ona Tainaba Moongda Tabak Torakliba Asi Asumba Kongtang Nate Kuki Human Rights Council Amadi Kuki Jo Council Asu Leingak Sembagi Tawong Yaninda Fungdurakli Popular Government Sembada Kuki Jo Singna Yaudabagi Pirep Ngasisu Hongdri Kuki Singa Taliba Political Solution Ado Fangdringaida Manipur Popular Government Semlakpada Kuki Furuki Miyam Nasaruk Yarwe Haina Kuki Jogi Tungan Baluf Kana Lokiba Warep Ado Ngasisu Hongla Lady Haina Kuki Jo Council Tadorak Pachirol Aman Hairi Cherol Asina Makhatana Hairibana Haukiba December Kuntrada Kuki Jogi Constituent Tribe Apex Body amasung Resident Organization Sengi Mifam na Lokiba anouba Leingak Sembada Saru Yadaba Haiba Warep Adu Ngasisu Ahongba Leite Kuki Jo Singda Chatarakpa Kahenba Thong Sing Adugi Mayokta Asigumba Warep Asi Lokibani Warep Asi Tha Asigi Tarahumdoida Guwahati da Pangthokiba Lungtu Mifam Nasu Amuk Hanna Sesin Hankibani Mifam asida su group sing Kuki Jo Council amadi Kuki Jogi MLA sing Saru Yakibani Kuki Jo Singa Taliba Separate Administration asi Pidriba Fauba anouba Leingak Sembada Saru Yaruba Haiba Simbak Yamna Wanthok Yaudaba Thawongni Apunbagi Mifam Sing da Lokiba Warep Sing Adugi Wangmada Leingak Sembada Saru Yariba Kuki Jo MLA Sing na Tungda Tholakpa Papatagi Teksa Khudingma Masa Masana Pujagadabani Kuki Jogi MLA Sing na Apunbagi Oiba Warep asi Kai Khumnabaga Loinana Amatoina Lepminaduna Kuki Jogi demand fangna bohona minasi hairi PR Leingak Loikre Yumnam Kemsa na Manipur Minister Oire Nemsa Kibgen Losi Diko Govindas Kontauzam KS Loken Cabinet Minister Oina Wasak Laure Manipur Matam Sanglakaba Karuki Rang na Maram Oirna Sahi Amarom Thamlakiba Sunspread Animation Rang Nuntil Thokre Maduga Loina Nasingzam Islambi Constituency gi MLA Yumnam Kemsan Manipur Gitaraga Humdoi Suba Si Minister Oina Wasak Laukre Imphal gi Log Bubble the Pangtokpa Wasak Lobagi Thoramatu the NPF ki Lusing Basu Oiba Mao Islambi Constituency gi MLA Losi Diko BJP ki Lusing Basu Oiba Kangpok Pe Islambi Constituency gi MLA Nemsa Kibgen Tam Taret Lag MLA Oiraklaba Govindas Kontauzam amasung NPP gi Lusing Basu Oiba Wangway Islambi Constituency gi MLA KS Loken Cabinet Minister Shing Oina Wasak Laukre Wasak Laukraba Makoy mga adu ahum na BJP gini amamam na NPF amasung NPP gini Thabak Paiba amasung aron bangakpagi wasak adu Manipurgi Governor Ajay Kumar Balana Lauke Manipurgi Puwarida ahan boyna amasung khwaidagi ngakpa thawdok ama oina Kangpok PSLMB Constituency gi MLA Nemsa Kibgen visual da oina wasake NPF ki Lusingba Losi Diko amasung BJP ki Lusingba Nemsa Kibgen Deputy Minister oina wasak lauke masigi sumatakta Wasak Lobada Yaukiba Govindas Kontauzamgi Homgi Portfolio Pigani Haina Mangzongron Laktokpa Laikre Leingak Amasemige Yaba Panglaba Tungda Infalda Halakraba MLA Sing Amasung Party Lusingba Sing Adubu Masing Yamlaba Miyamna Birtiken Dazit International Airport Taharau Tayamna Oki Manipur da Kangluki Irang Thokiba Chahi Aniga Thamapal Lom Asida Amuk Fauba Infalda Lakhidraba Kuki MLA Ani MLA Khokte Amasung Ngursanglur Sanate ahan boy in Falda Tulake, Amasung Aki to Zumba Matayakana Makoy Logwabanda, Stek Claim Tobada, Sarugyake, Wasak Laudringaki Mamangda, New Delhi the NDA Leicester Party Lusing Bakan Kraba Yumnam Kemsan, Central Observer Tarun Chuk,
BJPꯒꯤ North East Coordinator Dr. Sambipatra, ex-Chief Minister Nongtombam Biren, Party asigi State President A. Sardana Singba team ngarang numit chungba mamangda Imphal thunglaki, makoina Imphal hek thunglabaga Lokbaban da chatuna Leingak ama semlage haina claim sing tauki, madugi matung pung khara leiraga Manipur gi President rules thokle haina Mani Home Minister na cherol ama thadoraki. Wasak loraba anouba Leingak asi masing yamba kangbuina saugatli haibaduna Governor State Minister khangalaki, maramaduna trial of strength asi February 3 pangthoklaba yai hairi. Government ama lingbada tungda wathoriba minister shingi fam karamba matamda mensingadagi haiba chapchana khangdragasu House trial of strength ulaba matung matam ama yenglaga minister sing wasak logani, wasak lobaduda kana yawgadagi haiba hojik fawbagi oinadi karimata khangba ngamdre. Aduma Imphal hojik leiriba Kuki gi MLA ani MLA khawte amasung Ngusanglur Sanate Cabinet Minister oina wasak loraba yai. Makhoida natana BJP ki khwaidagi liraba lusingba thongam Bishojisu anisuba tangkaki wasak lobada yawgani haina panari. Chief Minister oina wasak lokraba Y Kemsan metric pass ni mak handaki tam asiga tharaga anirak singjabai AC ki mihut oikre. Manipur Legislative Assembly gi Speaker Shu Oiramle amasung mamang Leingak ki matamda Cabinet Minister oina thopuram ki. South Korea gi Seoul da pangtokpa thoram amada Global Taekwondo Federation gi President Julina Lusingba Grandmaster Taruk na Kemsan manga suba dan gi certificate khusinake. India gi National Traditional Taekwondo Martial Art manga suba dan phangba mahakna hanbani. Masagi chahi humpunitoi suraba Kemsan na Komja 1982 da All Assam Taekwondo Association gi founder president oikibaga masana asi chawkhanaba honabada maru oiba thodang lawna laki. Mamangda mahak Taekwondo Federation of India gi vice president oina su thopuramle. Wasak lobagi thoramadu da hanagi CMN Biren, CLP gi leader Shu Yaoriba hanagi CM of Ibobi, hanagi CM Radha Binod Koijam, BJP gi Lusing Basu Yaoriba Thongju AC gi MLA Thongam Biswajit, BJP gi State President A. Sarda, BJP ki North East Coordinator Sambipatra, BJP ki Manipur ki Observer Tarun Chok, Yumnam Khensan ki loinabi Yumnam Jebala, Civil amadi Police ki awang bathaki officer sing su wasak lobagi thoram adu saruk yaki. Wasak lobagi thoram loiraba matung numidang pung 3 tarakpada Leingak asigi ahanba cabinet mifam phamgadawri. Indo-Myanmar border da Nscn Masel Khut Thoknabada cadre ahum sire. Hokiba February amada Indo-Myanmar border gi Sagang province ki Jotha Road area da Nscn Masel Khut Thoknabada mari sire. Karana asok apan nang lehari pawasina makatana haribana Khut Thoknakiba Nscn fraction 2 adu amana yung ong na litawi aduga topa group amana Agamina lead tawbani. Agamina lead tawba Nscn IM gi kangboduna Indo-Myanmar border lead tawraga leiriba area aduda sangsinduna attack adu chathakibani. Attack aduda yung ong fraction gi gather mari seki kharana asok apan nangki. Thawdogasi Myanmar manungda Nscn fraction ani gi marakta power struggle mari leinana chathaba thawdok amani. Angamina lead tawba Nscn IM gi kangbosna Indo-Myanmar border gi maru oiba corridor ama oiriba Pangseop Tas region da mapung oina control tawnaba yamna kana honari. Masina maram oiraga border area da Nscn fraction Masel gi marakta area domination amasung power struggle ga mari leinana ngaihak laitana khuthoknabagi thawdok thokli. Thawdok asina maram oiraga Myanmar manungda Nscn fraction Masel gi marakta chawna ungkhatnaba thokle. Oirakli mafibam masida Myanmar gi military junta gi bakedigi yamna kupna monitor tawri hairi. Jammu and Kashmir da security force na terrorist ani hatkre. Jammu and Kashmir gi Udhampur district manung sana leiba Bansangarh da security force na terrorist ani nomaina kapsan hatkre. Jammu and Kashmir Police, India Army amasung CRPF kapunba team amana akhanaba paw ama fangbadagi Ramnagar da thibohumbagi thabak chathabada khuthoknarakpadagi terrorist ani hatkibani. Leikidraba terrorist animal Zaid-e-Mohammed ki member ngaktani. Security force na mafam adudagi AK-47 rifle amasung
M4 carbine tauba phangba ngamki. Combined force na Ramnagar gi umang amada thiba humbagi tabak chatharingay terrorist singna nomay kapsilakpadagi security force na Khut handuna nakal ani akanba moongda nomay kamnaki. Amamba khudong chaba lawraga terrorist sing adu mafam adudagi nanthokuna chenaba honaki. Adu moinamak parasuper amadi drug square yauna ahenba personnel sing Hazinduna mafam maduda akatana thiba humbagi tabak chathaki. Operation Kia haina mingthonba thawrang amagi makada security force na mafam adu leiba terrorist sing mapung fana takthoknaba honaba thawrang lokhatki. Thawdok thokphamgi akoibada army gi high night corps gi akhanaba team amana makhatana thiba humbagi tabak chathari. Indian Ocean da lan soknaduna jahaz kaya kanbagi thabak chathari. Indian Ocean da saudaba lan soknaduna jahaz lising kaya kanbagi thabak chathari haina report amana hairi. Report asigi matung inna nungtigi numit khudingi samudrada lalol iti ki damakta chathok chasin tawriba jahaz lising kaya adu GPS ki langda thuduna lakhibani adubu information fusion center Indian Ocean region samudragi corridor fauduna chatliba jahaz singda saudaba pafam singdagi landarakliba adu India gi navy singna ngak senjuna lakhibani thong sing asi samudrada lalol itik thabak tawriba jahaz singdagi pot huranbagi thabak tawriba miyoi singna GPS ki anouba technology sinaduna landarakpaga loinana maipakna polam sing huranba ngamnaba thawrang lakpa thabak amani hainasu report asina makhatari. Unka hena tabadagi chayolani ke manungda Japan da shikiba migi masing kuntra henkre report. Unka hena tabadagi chayolani ke manungda Japan da shikiba migi masing kuntra henkre haina report asina makhatana phungdurakli. Report asigi matung inna unka hena tabadagi miyoi kuntra rom shikiba asigi manungda miyoi kharadi unna phumjinduda lairamba su thengnaki. Japan ki Prime Minister Shane Takyanchina hौजिक लेबाक असिदा उनका हेना ताबदगी अवाब साउना मायoknariba mafamsingda akhanaba rescue team sing thaduna mateng pangbi thabak paikhanaba order tawkre. Handak lebak asida un tabagi chang asi chahi nimpugi mamanga thokiba record adu thugaikibani. Un tabagi chang asi yamna wangbana maram oiraga centimeter chahum thana paiduna leiba mafam kya yauri. Unka hena tabana maram oiraga lebak asigi transport ki thabak thoram singda chawna akaiba thokhankre. Unka hena tabana maram oiraga miyoi chani ga marfutara romsu chawna asok apan nangkre haina report asina makhatana phungdurakni. Australia da Mahatma Gandhi ki kilo chamri ga kullomba bronze ki mitam hurankre. Australia da Mahatma Gandhi ki kilogram chamri ga kullomba bronze ki mitam hurankre haina report amana phungdorakli. Australian Indian Community Center ki makedi ki phungdorakhiba report asiki matungina kilogram chamri ga kullomba National Father Mahatma Gandhi ki bronze ki mitam adu Indian Council for Culture and Relation ICCR New Delhi da khudol torakhibani. Australia ki police ta phungdorakpagi matung inna kilogram chamriga kullom lumba Mahatma Gandhi ki bronze ki mitam adu huranba sing aduna makhongdagi kaktuna pukhibani. Huranba sing adu thubambada phaba ngamnaba thaudok adugi matangda khanghau uhogba yauragadi pau piraknaba appeal tawkre. Huranba singna hukraba Mahatma Gandhi ki bronze ki mitam adu Australia gi Melbourne da kumja 2012 gi November thada khinkibani hairi.